SDC pa loi le hung wa. Oh. Mi le hung hung nalai de je ka kei bia le je kai mo. Taisan thei lou de kei, kei. Tua chu nang Chassad a Gambih pastor na pung mo? Ale, umdan chu, amaho le hung kiphonna le um dik lou mo? Amaho chu kiphong kileu le, mi chu akihe ham ma. Akihe tile, amel he tui lou, apa wa pata chu ma. Tahin cheng thei tapon lou, kichon doh u ti nai chu. Oh. Ale, hiche chu, ale, Chassad gol a khan insakna ho la kimu thei tapon tin mo? Kihe lou mo. Jela mo chu kian kha tho. Jela mo chu bang chu kihe pon. Oh. A um thei diam ka ta chik chu, jo chu tu kidet le chu langkhat a chu um chu um thei na ven te. Ahile tu le tu pet ta dia chu bangma hiti kha ti gen thei um nai lou e. Amaho le khen katin kihe poi, kihe poi ta kilet ngen kihe poi ta kilet ngen a mo. Ahile, khon, kho, nom ho. Amaho hiu ti, amaho in direct a gen ni ve a mo. Mi amuna um ge te gen to. Ahe chen te gen to, thulam leng gen hoi le kibang pa. Amahon chu ahiu ati mi. Mi get ahung u hen. Hichun na ban u la dok u. Takai nam thei tapon lou, in kahal diu e tiu hen. Ami chu bangma chu lo sam lou. Amak kiti mo chu bang ti dan e dem mo. Um takiu, tahin cheng takiu, chi nai me chu la. Three te na bol nau hi chu. Umdan hi, mun dang a, i toi lou le chu, ama le chu mok toi kit sam lou diu a mo hi chu. Toi ding kilo le, tulai ta hi amau hi le, angol ei dek po a. Athil hi, athu, asung thu hi, amau sung thu hi het lou vang a hi, bang e khat le ni. Thil kisel gu hi um hi di dan nei chu. Ajeh chu, hitak lam gampal lam chena hi Chatrit kiti hi. Kiho ma lam ei ha mo. Chatrit atiu hi khonou a um a, kholian a um a, khonou a hi. Thangni masa hi ma hi je Kol lam, Kol gam lam a hi. Mi amau a dinga a leader lam u ahilou le bang hi. Khat hi. Je Chatrit khomi te khat chu thi dan nei chu. Ajeh ho jeh kha chu bol u hei diam ti khat lunggel mo. Hichu hilou ahile tulai tak a amaho sung thu bol jeh kha hi mo. Hiti hi, ei kituak theina ding u lampi dang a um poi hen amau hi. Hitin kibol le. Avar sese nung kichi kit le ti lunggel hi. Hung kipumkhatna hung um thei kit kha diam ti. Ei diam de chu ahilou le chu adang chu nidang a. Hiti khati kinik nouna kibauna le um lou pi. Je chu na ha le tu le hung u tia kikouna le hila kichouna le um lou mo. Eimi lam loi pa lam in le mo. Tua hi, khutia bol sanga toi lou ding, kitoi nge la gal ni nei kiti jeh kha hi mo. Eimi lam in le toi lou ding lam ha gen u chu kigen hi a, chu i en gol a chu amau sunga chu boi jeh kha chu kisuboi le, lam hin boi le, ei ka le thim. Ya mo. Pathen chu he ma ma de hi a. Thu, nga chu chu la. Kong tho tho de hi a. Jeh kha chu, man amahon. Hichu, jeh tilou chu dang thil dang hi ginmo um bek sek lou a, jeh kha hi thik bek a tai ti um um nalai a. Agen dan u hi, ahal te hi le kino a kino dan u mo hung a hi. Kino e. Chule, anai laka, mi ho, mi mask kitum ve keu a ma. Anai laka, ipi bang ho hi na ti, dogin mo thim nalai ve. Oh. Thal ho choi ding um mo, form ho. Thal choi a. Oh. Full set tinga nge uniform. Oh, oh. AK, HK, to SLR, a choi te chu. Ale jan ho, chun army ho hung tau le. Na tun vel u khan. Keu ka tuna, keu masang khan, police to BSF ana tunga hung kile dok pai kit a cha trit ti nau chun na gie kwa mo. Keu, kei Gambih pastor pa, kei a mo, kei to, KSO lamkai te, Sakyo lamkai te to. Keu chang chu keu jan a gie, chu jingkal lam a chun ahon in ahung kitol lut kit uva. Tua hi, statement alak lai tak uva hi. Oh. Sepai te chu um, tuin pot leu, ho chun, ho mi te chu um ngam na di le bang ti di le. Bangma ti kit le. Mi ahi hi diu kitai mang gam tauva. Ta bol kit le sa thak jel hitin. Tulai nidang gola in kihal le, i kho kitai sani ti na khang hi talou pia. Na tangval le, na va del gu ve ya, kipahpi nom e no. A kei chule, ka map ka da, ka chi te ngai khat a hung um a, tam ka bial ka fan lai ta ka ya. Ang ta ka kha mun kho khat a, hi lam hi kho, tulai na kigam na thei a mo. A lampi nop lou bang to. Ale. Ai, chu. Umdan hi, a boundary lam nai hi dan tai mo, Burma to. He, ja, tua gampal to ha ya, dingpi mo la tiu. Burma to India, Manipur ki boundary dingpi mo la tiu mo. De tang bul hi hi. Oh. Chai chut pumai le dingpi mo le, dingpi mol ma ang te ka kichu i pai le. Oh. Kei chun la. Thang ta, nung phone dul le, jan thot thin tan tin mo. I, ka lampi u nop lou to bang to mo. Gari a phone bol, ei ba, ki bol, hak sa he ka ha. Kila network hi le dei bang a um jep jep lou ahi. Oh. I chut tuak lou ai le network hi le um lou ahi. Ale mo, pu tua chu mo. Kithopi dan, na ti dan pi um lou, khokim ho chu le. Khokim khovel ta sa tan le thang ta khan, an chang blanket van ti, ko ja dol kho mo yo chu ka pu a, mau kot. RTM ahi, nai vel a kho le an chang ho bang ho dol a mo. Tu nai le ang puak be diu ahi. Ale, Chassad mau kot te chu boi kit lou mo. Boi lou ya, Pathen lungset na. Oh. Umdan chu mau le chu gal chu lau tho chu o hi mo umdan hi. Adang chu khoi lou, bang khoi lou thei u le. Umdan chu gal dei ta khi leo, amu na khoi ing du ya mo. Thang ta chu ni thei nau le, ni ngam nau le, amau ni na cham ho chu. Khai bang la, bang mal ni a bol nak nak vang va chu mui hela tai ta ding vang. Ai, tho e mo. Gal a tai thu het le mo. Khatin chom gen, khatin chom, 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 gen, gen, nang khutu o je ka hi news pe te le hak jel mo. Che, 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 che. Khatin gen hi kilom thim sak chu i vak forward le. Khatin man lou de wa. He chin te khatin i nuisan jel ti um thei mo. Ta thil post le post khel le. Post khak le pha phai mai post khel le ei mo pu nai jel ya mo. A khuti je kai chidap chit thei ngai in tin. Ka chu mo dang ngai pua. Amau hin um ta kiu. Keu gam ahi. Hin cheng thei ta pon lau. Kichon doku ti a threaten nau e, a threaten nau e ha mo. Tua chu mo ko mai la kichon dia pon tum ke pa. Tua chu, amau ho, khu lai lak vela um ei, ei khu chu. Hilou e. Mo ka lampin a kiho ama lam ti thu ya mo. In nanga hi Airtel mo? Kia mo? Airtel mo na phone number? Airtel hi. Ya, hoi khu. Na mu thei e? Mu thei ham ham. Ni khu VA secretary pa u nei a ma. Ni tak khu school u. Ni tak school khu le. Asung lam a hal man u. Ja khu naupang ho school kai lai tak. Ti ta chu bol u. Ji kholai lam u tai chi, to le to lam kholai lam u ma. Ni VA secretary pa u nei. Tai che, ta pale ji lama khun biakin um in tin. Biakin hal u le. Biakin to. Hausapa rice mill to ja school cho he hi. A hal lou, adang cheng chu. School chu le neo khat a hal u in nalai. A phel mit man u a ma. Oh, oh. A hun kha le mi lou chi hun, lou kuan phat. Ai he ka ha, u van ho kilak dok u bang u ti bang a la, a dok bang tak u lak dok theina phat hi man ta lou. Ti he. Tu chun in sak di dan ho boipi kit u lungthim u chun um dan chu ka ti hi. Oh. Ai. Bol, chu chu, in ti lou le bol hoi o. Oh. Atang khu lam hon relief ti dan hung bol o, hung pe lou che mo? Hoi le kaman jo chang bol de mo. Oh. Hung bol le chu, chu kilom tho ya. Thak lou, ti le chu. Hung bol sam po lan te. Na che na ho lampi vela chu bangma boi tham lou chu mo le. Lampi a chu bangma boi lou. Oh. Mo ka gamla na hak sai chu ya ma. Ale nangma chu nung kile chi de le. Kei hi chomkhat um nalai ang kati tuni a tin cha hi cha nok na phat le va kile vat vat na thei pua mo. Dakal nga, gup sagi lam tabang hi tai kitai ha, a lampi nok. Ki um nalai gan ti of, ko chom lama thil relief ho le chule cha sa ta ho chule tunai ang puak ding oi ha mo. Jing, hai le le kit lam le kile a mei che. Oh, oh. Nang le boi nei a pu kipah mi, ola kiso tu, ole. Che, che, che.